Ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen, tferḥem-aɣ, ad ken-isferḥ Ṛebbi, ad wen-iḥrez Ṛebbi dderya-nwen, ad wen-iḥrez Ṛebbi ddin-nwen, ad wen-ifk Ṛebbi ṣṣeḥḥat lbaden, ad ken-imneɛ Ṛebbi di lhumum u lɣumum, ncallah, ad ig Ṛebbi d tameɣra ad d-yasen lxir, ncallah, ama fell-aneɣ, tferḥem-aɣ, ad ken-isferḥ Ṛebbi, ad ken-icebbeḥ Ṛebbi, ncallah, ad ig Ṛebbi lɛaqiba n lxir, ad ig Ṛebbi lawliya ṣṣaliḥin yid-wen, ncallah. Ad ken-iḥrez Ṛebbi, ad ken-iḥrez Ṛebbi tarwa-nwen, ncallah. Ad ken-imneɛ Ṛebbi d lmaṣaib, leɛnaya Ṛebbi lawliya. Amin, lḥemdulillahi Ṛebbi lɛalamin. Barakallahu Azul. Ça va? Ça va, fell-ak iṣaleḥ. Tǧehdeḍ? Ça va, fell-ak iṣaleḥ, xir s wallah. Ansi d-tusiḍ, Mɣlec Ɛli? Seg At Wasif. Xir nnas. Iɛuzz Ṛebbi. Tusiḍ-d akken ɣer Uḥriq neɣ ala? Non, Aḥriq ulac-it. D'accord. Alors, truḥeḍ ar dagi. Ana? Nek, deg Uḥriq ulac-it, sagi terziḍ. Sagi aql-aɣ di Ḥura, oui. Aql-ak di taddart Ḥura. Yerna ur d-tersiḍ ara abernus, neɣ? Xaṭer d tameɣra ubernus. Normalement, d kenwi ad d-ifken abernus ass-agi, a tmurt. Nniɣ-as, xaṭer d asemmiḍ am wagi, ilaq-ak ubernus. Yeɛni, semmeḍ lḥal, tesɛiḍ lḥal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tceɛlem la clim ass-a. Tecɛel i berra. Wallah. Tanemmirt a gma. Allah yesselmek. Mufida-nneɣ, Mufida-nneɣ, daymen, daymen, toujours d tamezwarut. Voilà, a Dda Akli, comme par hasard. Tɛeddaḍ? Aql-i ddeqs-is a Dda Crif. Terwiḍ iḍes? Wallah, ma rwiɣ iḍes a Dda Crif, wallah. Nesteɛfa cwiya, txuṣṣ-aneɣ temɣarin, at waḥiq, ṣafi ur nesteɛfa ara. Rnu-yas tizit, rnu-yas aẓɣal. Tizit, rnu ur nesteɛfa ara, après, atan tusa-d tagini, yak obligé ad nbedd ciṭ, 3 ayyam. Ur nesteɛfa ara a Dda Crif. Ad nesteɛfu après sya ar zdat, ncallah. Alors, on a toute la vie pour s'amuser, on a toute la mort pour se reposer. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Crif. Ad ken-iḥrez Rebbi. Ṣṣeḥḥa. Azul, azul fell-awen. Ça va bien? Labas. Labas. Testeɛfaḍ akka deg uḥriq, aql-iken dagi? Ah. Ça va, toujours. Aql-aɣ juste à côté ar Ḥura. Ar Ḥura. Ar Ubernus. Tanemmirt a gma. Allah yesselmek. Ṣaḥit. Bon courage. Tanemmirt. Xir a yelli. Ça va a yelli? Ça va, kečč? Wallah, normalement, ça va. Ḥkimt fell-as akkagi. Tettɛawaneḍ baba-m? Ha? Tettɛawaneḍ baba-m? Ayɣer? Acu xeddmeɣ? Tessineḍ ara? Tamemt. Ih, neɛsa, tɛawen di tamemt. Acu ttṛebbiɣ? Meqqar ɛawen-it-id deg wučči. Tizizwa. Anwa i d-ifkan tagi? Tizizwa. Ṣaḥit. Azul fell-awen. Labas? Aql-aɣ ça va. Ça va, ansi d-tusiḍ? Dagi Buzga village. Xyar nnas. Tusiḍ-d ɣer Ḥura, ɣer tmeɣra ubernus. Tanemmirt-inem, merḥba s tirza-inem. Ṣaḥit. Azul, azul, azul. Xir a tamelḥant. Msa xir, msa xir. Amek i m-qqaren? Ilin. Amek? Ilin. Ilin. Azul a Ilin. Acu d-tusiḍ ɣer dagi? Acu ad txedmeḍ? D mama. Xalti-s. Xalti. Aha. Ça va? Tettɛawaneḍ, tessneḍ ad txiḍeḍ? Ssneɣ. Eh, ṣaḥit a Ilin. Ttɛawaneɣ-tt l'atelier. Ah? Ttɛawaneɣ-tt l'atelier. Ṣaḥit a Ilin. Azul a weltma. Ça va? Ça va? Maɛlic a weltma. Ça va? Ça va a weltma. Deg wass amenzu i tmeɣra ubernus neɣ tafaska ubernus. Mala wamek yani aɣ-id-tefkeḍ akk leqdic, xaṭer walaɣ-t-id ɛla ḥsab iseggasen yezrin, aṭas i ternam leqdic, tcebḥem taddart-nwen akken iwata, akter n wakken tella yakan. Awal ɣur-k a gma Akli, ma yella kra. Di tazwara ad d-nini, sslama-nwen, ansuf yes-wen, merḥba yes-wen ɣer taddart-nneɣ. Taddart-nneɣ d taddart yettwassnen, bien sûr, s tfaska-agi ubernus, c'est la 9e édition, même si nesɛa cwiya l'absence les années iɛeddan. Acu, tikkelt-a atan kkren-d les jeunes-agi-nneɣ d imecṭaḥ akk, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ayen yeɛnan nekkni, bon, tafaska, iban ad tili à partir n wass-agi, le 20, le 21 et le 22. C'est la clôture du festival. Anda ara yili le gala, les remises des prix. U mi d-tenniḍ f lḥaǧa umaynut, aql-aɣ d ayen tettwaliḍ ass-agi, voilà, c'est la jeunesse i d-yekkren. Xedmen ccɣel-agi, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen, parce que xedmen-t, mačči ulac win i d-iɛawnen neɣ lḥaǧa, à part les citoyens. Ass-agi ad nerr tajmilt i Saɛidani Muḥend, yal yiwen s yisem-is, Kessay Massinissa, mačči d yiwen i t-id-nebder, c'est de la jeunesse akk d imecṭaḥ. Alors, acu ad d-nini? Normalement, tettwalim, toujours yeqqim le thème-nni n teqbaylit. Yeqqim, bon, la jeunesse, tikkelt-a, nnan-ak nbazi mliḥ f la JSK, f uzamul n tmurt n Leqbayel. Aql-iken tettwalim ass-agi. Yal taxliǧt di taddart Ḥura, ayen texdem. Nekki, d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ, ncallah ad tesɛeddim lewqat igerrzen. Wa k-d-iniɣ tanemmirt a Dda Ǧaɛfar, ɛeslama-inek à tout moment, taddart d taddart-ik, u mreḥba yes-wen, la fête.